Imagine Londres comme une respiration profonde, ancienne et moderne à la fois, élégante et effervescente, mystérieuse sans jamais être distante. Londres est belle d'une beauté discrète, presque pudique. Elle ne se donne pas immédiatement. Elle se révèle au détour d'une rue pavée, dans le reflet de la Tamise au coucher du soleil, ou dans le contraste saisissant entre une cabine téléphonique rouge et une tour de verre futuriste. Big Ben, Westminster, Tower Bridge imposent leur majesté, mais la vraie grâce de Londres vit aussi dans ses parcs immenses, Hyde Park, Regent's Park, Hampstead Heath, où la ville semble soudain s'arrêter pour respirer. Peu de capitales offrent ce dialogue aussi fluide entre nature et urbanisme. Son dynamisme est une pulsation constante. Londres ne dort jamais vraiment, elle change de visage à chaque heure du jour. Le matin, la City s'agite au rythme des costumes pressés et des cafés à emporter. L'après-midi, Soho bourdonne de créativité, de studios, de rire et de musique. La nuit, la ville s'embrase, rooftops, pubs centenaires, clubs électro, concerts intimistes. Londres est une mosaïque de rythmes où chacun trouve le sien. C'est une ville qui attire, mélange, propulse. Culturellement, Londres est un monde en soi. Ses musées gratuits, le British Museum, la Tate moderne, la National Gallery, sont des trésors ouverts à tous. Le théâtre y est une religion. Le West End brille, mais les petites salles alternatives vibrent tout autant. La musique y est partout, du rock mythique de Camden aux orchestres classiques, du jazz enfumé aux scènes émergentes. Londres n'expose pas seulement la culture, elle la fabrique, elle l'expérimente, elle l'ose. Sa gastronomie, longtemps sous-estimée, est aujourd'hui l'une des plus excitantes d'Europe. Londres se goûte comme elle se vit, cosmopolite. Un fish and chips croustillant dans un pub historique, un curry bangladais à Brick Lane, des dim sum à Chinatown, une cuisine étoilée audacieuse à Mayfair ou un street food market à Borough Market. Ici, le monde entier se retrouve dans une assiette. Londres ne suit pas les tendances culinaires, elle les mélange et les réinvente. Et puis il y a ses secrets. Les jardins cachés derrière des portes anonymes, les speakeasy dissimulés derrière une laverie, les librairies silencieuses, les passages oubliés, les légendes urbaines murmurées dans le brouillard. Londres se mérite. Elle aime ceux qui prennent le temps de la marcher, de l'écouter, de la sentir sous la pluie. Londres n'est pas une ville que l'on visite, c'est une ville que l'on rencontre. Elle ne cherche pas à séduire à tout prix, mais quand elle vous adopte, elle ne vous quitte plus. Londres continue de se dévoiler quand on accepte de ralentir et d'entrer dans son intimité. Car derrière son apparente grandeur se cache une ville profondément humaine, faite de rituels simples et de contrastes assumés. Il y a d'abord cette relation particulière au temps. À Londres, le passé n'est jamais figé, il cohabite avec l'avenir. Une église du XVIIe siècle se dresse à l'ombre d'un gratte-ciel, un pub vieux de 300 ans accueille des étudiants, des traders et des artistes dans un même brouhaha. Les pierres racontent des histoires, mais elles n'empêchent jamais l'innovation. Londres respecte son héritage sans jamais en être prisonnière. La ville se vit aussi par ses quartiers, chacun avec une âme distincte. Notting Hill joue la carte du charme pastel et des marchés élégants, tandis que Shoreditch revendique son énergie brute, ses graffitis et sa créativité débordante. Camden est libre et rebelle, Kensington feutré et aristocratique, Brixton vibrant et profondément métissé. Traverser Londres, c'est voyager à travers des mondes qui se touchent sans se ressembler, unis par une même tolérance et une même curiosité. Le londonien, souvent perçu comme réservé, est en réalité d'une politesse presque chorégraphiée. Il y a l'art de faire la queue, le sourire discret dans le métro, l'humour sec et élégant qui surgit sans prévenir. Derrière cette retenue se cache une bienveillance sincère, un respect de l'espace de l'autre qui rend la ville étonnamment douce malgré son immensité. Londres est aussi une ville de pluie et de lumière. Le ciel change sans cesse, offrant des tableaux mouvants où les nuages dramatiques laissent place à des éclaircies dorées. La pluie n'y est pas une contrainte, mais une ambiance. Elle sublime les briques, fait briller l'asphalte, invite à se réfugier dans un café ou un pub chaleureux. Et quand le soleil apparaît, la ville entière semble célébrer l'instant, comme un secret partagé. La créativité est l'un de ses moteurs les plus puissants. Mode, design, littérature, cinéma, Londres est un laboratoire permanent. Les jeunes créateurs y trouvent une liberté rare, nourrie par la diversité culturelle et l'absence de règles figées. On y ose, on y teste, on y échoue parfois, mais on y recommence toujours. C'est une ville qui donne le droit d'être multiple, de se réinventer. Le développement de Londres cache des secrets faits de choix audacieux, de compromis invisibles et d'une capacité rare à se réinventer sans se renier. L'un de ses secrets majeurs est sa croissance sans plan unique. Londres ne s'est jamais développée comme une ville parfaitement dessinée. Elle s'est construite par couches successives, par ajouts, par accidents historiques. C'est ce désordre maîtrisé qui lui donne aujourd'hui son caractère organique, ses rues imprévisibles et ses quartiers à l'identité si forte. Là où d'autres capitales ont imposé une vision, Londres a laissé faire le temps. Un autre secret réside dans son pouvoir financier autonome. La City n'est pas qu'un quartier, c'est une entité presque indépendante, avec ses propres règles, traditions et gouvernance.
Cette singularité a permis à Londres de rester un centre économique mondial, capable d'attirer capitaux, talents et innovations, même lors de crises majeures. Enfin, son secret le plus intime est humain. Londres grandit par l'immigration.